Miqbyaef nymrjir-anr oe-awr nae tiq ghaq lof-aer guiqlanq shar taq gharduq Miqyaer nae lavsav naeqlaf mirnae Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Jarlif tiqdeuv geur nae ghaq yurgeuf kar-eu. Jarlif tiqdeuv geur nae ghaq yurgeuf kar-eu. Yawrshuv yawhuiq 1, Jarlif yawoer lafkhoer lawq, Yawrshuv yawhuiq 1, yawzaq 9. Yawrshuv yawhuiq 1 yawzaq 9. Aqkaq-euq manq-anr nga lawq, manq dawq nae ngaq maeqnan guicaw, manq dawq nae gui kar-eu. သင့်ကို ငါ မှာထားသည် မဟုတ်လော။ သင့်ကို ငါ မှာထားသည် မဟုတ်လော။ အားယူ၍ ရဲရင့်ခြင်း ရှိလော့။ အားယူ၍ ရဲရင့်ခြင်း ရှိလော့။ မကြောက်နှင့်။ မကြောက်နှင့်။ စိတ်မပျက်နှင့်။ စိတ်မပျက်နှင့်။ သွားလေရာရာ၌ သွားလေရာရာ၌ သင်၏ဘုရားသခင် သင်၏ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရားရှိသည်ဟု ထာဝရဘုရားရှိသည်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ မိန့်တော်မူ၏။ Nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif lafkhoer heulof-aer taq nga lawq. Ngar nawq-anr maeqnaeq taq-euq maqngeur-a lor jeq. Ghaq yur-awr nae khaqduq ni anr-awq jeq, taqguv jeq, nuima taqcawv jeq. Nawr khar ir khar lar gar maqbyav-ir daef-eu Miqyaer pyeuf-eu ngar jawrcaw ma laer aernaeq taq-euq mae lawq. Yawrshuv-anr bae aernaeq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae Yawrshuv bae aernaeq-euq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr arlan ghaq-aer byan gar, Morseq-anr ghoe nae Sanqpaq Miqyaer Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov laf-euq mae lawq. Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov laf-awr nae Kaqnav mirkhanq-anr sheuq-ir mae, Morseq sheuqghae mae lawq. Morseq ghoe nae sheuqghae mae, Aqda Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr. Kaqnav mirkhanq-anr maqir keuv yawkaq Morseq shir-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Kaqnav mirkhanq-anr ir ur-eu gharduq tiq ghaq sheuqghae maqjawr-a. Kaqnav mirkhanq-anr ir ur-eu gharduq tiq ghaq sheuqghae maqjawr baqdanae, nuima cawvlar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, Yawrshuv dawq nuima cawvlar-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer dawq-eu dawq ngaeqnaeq mae. Ngar nawq-anr aernaeq taq-euq maqngeur-a lor. Ghaq yur-awr nae khaqduq ni-awr taqguv, nuima taqcawv, nawr khar ir khar lar gar ngar jawr ma laer aernaeq taq maqlawr laer, Yawrshuv-anr bae aernaeq-euq mae. Khoerlof durni aqdui daefzir-anr jir Sanqpaq Miqyaer dawq-eu dawq ngaeq mae lawq. Tsawrhaq khoerghaq maqjawr nga, heughaq maqjawr nga laer aqduimaf nuima cawv paq-aer maeqsiq jir nuinoeq naeq nar, aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr dawq-eu dawq ngaeq mae. Ngar nawq-anr maeqtaq maqlawr. Mirtsaq li ngae keuvni ngar nawq naeq-aer jawr ma aertaq maqaer. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr dawq ngaeqluf mae. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr ngaeqluf mae. Khoerngae povjawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Yawrshuv-anr ghoe nae Kaqnav mirkhanq-anr sheuq-anr ghae mae. Sheuq-anr ghae nae Irsaqleqlav mirkhanq-anr ir-anr nae, Kaqnav mirkhanq-anr ir-anr nae Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq jaq-eu dawr-eu jeq keuvle-awr smrmuiq muiqlar-awr nae daefdzaq-eu keuvlar nya-a. Yawrshuv par shir-awr, khoerngae povjawr-aq, aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqgeu ghaq bisheuq ghae bisheuq ghae-aer daefpaq maqnga laer hawr hanq lanlar-euq mae. Yawrshuv par shir-awr nae, aerkeuv mawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqgeu ghaq shir teq khawf, aqgeu ghaq maqjawr-euq khawf, aqyawf aqduimaf naeq-aer jawr-eu mae. Haleluya! Khoerghaq maqjawr nga, heughaq maqjawr nga laer aqduimaf nuima cawv maqloq nga. Jarlif-eu tsawrhaq ngae, ghaq yur-eu lafkhoer khaqduq ni yawdaef daef-eu teulof nga. Tsawrhaq ngar jawr paw maqyawf dawr naeq-aq khawf ni, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu paw nar, ngar jawr-eu paw jawrnaeq-aq nar, ngaq gharduq muiqdzaeq-aer hmq, poeqdzaeq-aer hmq, gardanr coeqdzaeq-aer hmq, guiqlanq huiqdzaeq-aer hmq mir-a laer hageuf nya-eu lof nga deuq daef-ir lafkhoer. Tsawrhaq deuq jawr paw yawfnaeq laf navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer deuq jawr paw yawfnaeq laf nar, muiqdzaeq-aer hmq pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer, tiqtov sair tiqtov ciqciq-aer, maeqhu paw ya can davlef-eu mae. Kaqnav mirkhanq ir-eu gharduq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov gharduq Morseq-anr ghoe-euq lof-aer, Kaqnav mirkhanq-anr oekeuv-awr nae Kaqnav mirkhanq-anr sheuq-anr ghae gharduq-aq, Yawrshuv-anr par ghoe mae. Aerlawq Sanqpaq Miqyaer khoerlof-aer durni, Kaqnav mirkhanq pyeuf-eu mq khoertav mirkhanq-anr sheuq-anr ler-eu ghaq, Yeqsur Kali-anr ghoe nae aqduimaf-anr garma sheuq maeqnaeq laf-euq mae. Haleluya! Yeqsur Kali-aq mq khoertav le-eu garma pyeuf mae. Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf taq-euq Yeqsur Kali-anr zaghaq-euq deuq-aq, mq khoertav le-eu garma povmawr ghaq ghae mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr zaghaq-euq deuq-aq, shiqbuir lanma-euq ohaeq piqtaeq shaw-euq mae. Parya ir-a. Shiqbuir lanma-euq ohaeq piqtaeq shaw-euq mae. Yeqsur-anr jan-eu ghaq-euq tsawrhaq deuq gharduq-aq, mq khoertav le-eu garma yawshuif tiqkanr za shaw-euq mae. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nuima cawv maqloq-a, ghaq baq-eu maqloq-a, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer kuirtof tiqciq-aer yawdaef daef nar, aqdui daefzir lafkhoer Guiqlanq baw taf-aer baw, guiqlanq baw taf-aer baw-euq mae. Yawbae jawr-anr aerkeuv ma arlawq. Mirtsaq khoertav tsawrhaq deuq-aq arlawq, pyurshuir jav-eu daq pyurshuir-anr ghoe-awr janr ghae, tsawrganr-eu daq tsawrganr ghoe-awr janr ghae mae. Arlawq, loq yawmuiq jav, nymr yawmuiq jav daq yawgawr janr ghae-eu mae. Tsawrhaq ghaer yawmuiq jir muiq deuq-ir gawr janr ghae mae. Dawqcar car nya deuq-ir janr ghae jawr mae. Dawr mq diq nya deuq-ir janr ghae jawr mae. Loq yuf nya deuq khawf janr ghae, dawr mq diq nya deuq khawf janr ghae, yawqha nya-eu jeq nae janr ghae mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq arlawq, Miqyaer-aq teudeuq nae janr ghae gar geufmawf-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr ghoe nae janr ghae gar geufmawf la. Haleluya. Aqyawf-anr ghoe nae taef-aer janr ghae gar geufmawf la. Yawjeq majeq, nymq-mr aqcawq myavni, khoerghaq heughaq laer nawr maqpar aer ma. Yaqgoq-eu jawr-eu saqlaq deuq oe khawf, hawbir jeqpoeq dawqtawv yawbi, tiqdar ghawqloe janr nae tiqdar yaq-anr dawr haw yawbi jar. Heu-aq Miqyaer lafkhoer janr ghae ghae mae. Loq yaef yaef-eu janr ghae maqnga, dawqcar car janr ghae maqnga lawr. Yawkawr danq ghaq gui ghaq li laer nar yamq pov mawr nya siq arlawq. Heu-aq Miqyaer lafkhoer janr ghae tiqjeq pyeuf ma. Arlawq, hawr-eu aqduimaf Miqyaer lafkhoer janr ghae khar jeq ya nga. Aqcawq yaq jirbaq dawrdawr can-awq arnyaf yamq dawr beu. Aqcawq yaq yawmar dawrdawr can-awq aqdui yamq dawr. Aqcawq yaq kawv sur sur can-awq arnyaf yaq maqsur heu jir. Tiqpaw jir jav nae Miqyaer pawnae janr ghae duq tiqjeq pyeuf ma. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer aqcawq lof pyurshuir maqjav khawf ngir. Aqcawq lof tsawrganr maqanr khawf ngir. Aqcawq lof nymr yawmuiq maqjav khawf ngir. Aqcawq lof lof yawmuiq maqjav khawf ngir. Hawtaq lawr, Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq jawr-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq jawr naeqlaf-euq mae. Uqshoe aerlof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov gharduq-aq Morseq-anr ghoe lof-aer, siqbur lavma-euq mirkhanq-anr nae naef saqdaq mirkhanq nae sheuqdov gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nae aqdui-anr janrnaeq laf mae. Kaqnaq mirkhanq-anr par ir gharduq Yawrshuv-anr ghoe nae tserdov lof-aer, mq khoertav sheuq ha le gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nae aqdui-anr par tserdov naeqlaf-euq mae. Yeqsur laer aer-eu hawr-eu Yawrshuv laer aer-eu heu nyiq hmq, Jarlif-euq aqcawq dawqtsuif nae dawqtsuif yurdov taq gar hawngae, Yawrshuv laer aer-eu teu jir, ထာဝရဘုရား၏ ကယ်တင်ခြင်း laer mawf-a. Sanqpaq Miqyaer-euq kakhof jeq laer mawf-a. Yawrshuv teu jir nar, Yeqsur laer aer teu-ir, kakhof ghaq laer mawf-a. Teumirnae Yawrshuv hawr-eu Yeqsur tav nyiq ghaq lof kakhof ghaq pyeuf-a. Teumirnae Yeqsur Kali-aq aqduimaf-anr kadov-awr mq khoertav sheuq ha ler-eu garma pyeuf mae. Aqduimaf-anr mae mq khoertav le nyawq-eu lawjmr pyeuf mae. Yeqsur Kali-anr za-euq deuq-aq, mq khoertav le-eu lawjmr yaghaq shaw-euq mae. Aqduimaf lawjmr maqjav-eu aer saqluf deuq gharduq-aq, noeqshaq kharya-eu mae. Aerkhawf aqduimaf Yeqsur Kali jan hageuf ghaq deuq-aq, mq khoertav le-eu lawjmr yashaw-euq ma lawq. Teumirnae yawqghaq nav nuima maqcawv ni, lawq, ghaq yur-awr nae khaqduq ni nuima maqcawv ni yawdaef daef kar-eu. Heulof ghae nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqduimaf tiqpov nav nuima cawvlar ngae Jarlif-eu deuv-anr noeqkeuv ler kar-eu. Ngar nawq-anr aertaq maqlawr nuima taqcawv laer aertaq ma-ir. Tiqpov nav aqcawq aqduimaf jawrmawf maqyawf deur naeq-a ngae pov nuima cawvlar ngae noeqkeuv kar-eu. Awr, ngar nawr jawrpaw jawrma laer aer maqlawr laer lawr lawq. Tiqpov nav aqcawq aqduimaf-anr lavguv lar ngae, Jarlif-eu deuv-anr noeqkeuv ler kar-eu. Taqguv, nawr khar ir gar ngar nawq naeq jawrma laer aertaq maqlawr laer Miqyaer nae aer-euq dawq heudawq-anr aqduimaf noeqkeuv nae yawdaef daef kar-eu laer, nymrcif muiqdui dui aryamq lafkhoer Miqyaer dawqkawq-anr ghoe nae heulof-aer maqyur geuf ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf.